zoo na, hnub no ces peb tuaj quav nplej na. Cov phooj ywg txhua txhua leej txhua tus na, los saib peb quav nplej ua ke na. Hnub no ces tsam ntuj kub kub kawg nkaus li na. Es sawv daws los saib peb teb ua ke na. Ho txua ne yom, ho txua tso peb yuav mus quav nplej na. Peb twb tuaj txog tom teb, peb mam li ho txua na. Peb twb tuaj txog teb los peb mam li ho txua. Thiab peb ho lawm ib co pem tsev thiab ces peb twb ho ob peb rab tom teb no ntxiv na yom, peb coob coob ob peb leeg thiab na. Ne, peb mus ua teb na. Quav nplej fab fab kawg nkaus li cov phooj ywg sawv daws. Sawv daws nrog peb mus teb ke na. Peb cov teb ntxhab ntxhab tas zog li os cov phooj ywg sawv daws. Es sawv daws los nrog peb mus saib ua ke, ua ke na. Hnub no ces thaj niag peb tuaj saib xwb na yom. Tej no ces niam nkawd kuj tuaj ua me ntsis ua ntej lawm thiab. Ruam quag nram tej no, peb tej no tsis tau ua kiag na. Txhua tus los saib peb mus ua ke na. Na, ntawm no ces kuv tus txiv tsev thiab kuv tus kwv nkawd ces nkawd twb tuaj ua ntej na. Kuv tus txiv tsev nkawd ces peb nyob toj siab ces nkawd yeej nquag ua liaj teb li no na yom. Ces peb ua tsawg daim teb los yeej yog nkawd xub xub ua ntej mus ua xwb na. Cov phooj ywg sawv daws los nrog peb ua ke na. Na, peb rab quav nplej yog cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces peb tuaj rab quav nplej na. Peb li teb ces txij kiag li tam sim no. Nyob zoo na, quav nplej na. Peb li teb ces txij kiag li qhov no, tam sim no peb pib ua no mus na yom. Ces yav nrad ces nws muaj nws ib tsw lawm. Fab fab kawg nkaus li, fab kawg nkaus li lawm os. Es sawv daws tuaj nrog peb saib ua ke ua ke na. Peb qhov teb ntau ntau tas zog pem no thiab os. Peb qhov teb ces qhov no mus ti nkaus puag pem cov lub xyoob ze no. Pom pom cov xyoob pob puag pem na yom. Los rau phab tim no rau sab tod puag nraud lawm thiab na, peb ua teb ntau ntau na, peb coob coob tas zog ces peb ntau ntau thiaj li txaus noj na. Thov puas zoo ua thiab? Puas zoo dob thiab sab? Na, kuv tus txiv tsev tus no na. Khwv kawg nkaus li, yuag yuag qhov muag txhaj tas na. Ua txiv nyab siav siav tas zog na, txhua tus phooj ywg na, tuaj tua nas tua noog no txiv nyab na. Txiv nyab no muaj tib co mab loj loj tas zog no xwb na. Peb ua puag nram no los na. Peb ua puag nram qab teb no los, puag nram cov roj peb txias txias los no los yom. Los tus ciav teb rab liam no los na. Cua loj loj tas zog li os. Cua loj heev li na. Peb puag nram no tuaj na. Peb tas ntau ntau kawg nkaus li os, peb rau puag tom tus ntoo sab tom no los. Ces peb ua los txog kiag rau ntawm kev no na yom. Txog ntawm kev no ces peb saib ces peb los so haus dej tso. Peb los so haus dej me ntsis peb mam li rov qab ua qhov no pem na. Peb mam ua qhov no rau pem. Peb ua qhov no rau puag pem na, ces tam sim no ces twb yog thaj tsam li uas tav su li 11 moos tej ntawd na yom. Ces peb twb ib pliag no xwb peb twb yuav mus noj su na. Sawv daws los nrog peb ua ke saib ua ke na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Na, tam sim no ces thaj tsam tav su na. Tav su li ntawm 11 moos tej ntawd lawm na yom, ces kuv los ua su rau peb noj na. Kuv los ua su rau peb noj, rau niam peb noj. Ces lawv tseem ua teb lawv tsis tau los ces kuv los ua su peb noj na. Es sawv daws los nrog peb ua teb ke, nrog peb noj su ke na. Sab kawg nkaus li es los pw pawg lug no na. Sab heev li no na. Sab heev los pw pawg lug no na. Yog sab heev. Sab tsis sab los tes dub tas li. Sab heev no na. Tam sim no ces yuav tsaus ntuj li na, hnub yuav poob puag tim npoo roob lawm ces peb yuav mus tsev lawm na. Peb yuav mus tsev lawm, twb yuav tsaus ntuj li lawm ces peb yuav mus tsev lawm. Lawv cov Hmoob lawv luaj teb pem no lawv twb mus tsev noo ntws tag lawm thiab ces peb tuaj ua quav nplej ib hnub nkaus thiab ces peb yuav mus khaws, nim ntxawm wb yuav mus khaws tsob paj iab tom no. Yuav mus khaws tsob paj iab tom no coj mus ua hmo noj thiab. Wb yuav mus khaws peb lub qhov mab soo ntawm ntug teb no mus rau me nyuam yaus na. Wb tuaj ces me nyuam yaus tuaj taij tas zog yuav noj qhov mab soo no ces wb mus khawb mus rau niam ntxawm tus ab thiab khawb mus rau kuv tus niam hluas thiab na, thiab los peb leeg pem tsev thiab. Es yuav khawb mus rau me nyuam yaus noj na yom. Ces peb ua ib hnub no lawm tej zaum tej zaum no los yuav tsaus ntuj thiab ces yuav mus tsev thiab. Yuav mus tsev thiab es cov phooj ywg sawv daws ho los nrog peb mus khaws paj iab ua ke thiab, mus khawb qos mab soo ua ke thiab saib pom ntug na. Niam ntxawm wb los khawb qos na yom. Wb yuav los khawb ob peb lub qos nqa rau me nyuam yaus na. Ob qos mab soo puas ntug no? Ob qos mab soo tsis ntug li. Nyuj twm tej muab tuav tuav ces du lug xwb tsis tshua pom lawm thiab, hmab tu tag li ib tug yog. Ua cas tuaj tu pwm no? Tsis yog tu pwm ho yog kab no. Kab, kab ntsaum, kab ntsaum ntag. Saib niam ntxawm khawb qos na. Saib qos ntxawm qab npaum cas na, qos mab soo na. Tam sim no ces cov qos no qab zib tas zog na. Cov no tsis yog cov qos mab soo loj loj thiab, cov no yog cov ua yau kiag na cov no na. Cov qos mab soo no peb cog cov me na. Cov qos mab soo me qab qab uas ib na cov qos no na. Yog cov tawm nyias nyias qab qab ces nws yeej tsis tshua ntug loj pes tsawg na. Yuav khawb mus ntxias me nyuam yaus na, tuaj ib hnub ces me nyuam yaus tos tos tas zog ces yuav khawb mus ntxias me nyuam yaus. Me tas zog. Me tas zog na. Me tas zog tab sis mas nws yeej yog cov me me na. Rau qhov cov qos no nws yog cov me me uas qab zib uas tawm nyias nyias tas zog na. Es cov phooj ywg txhua leej txhua tus na los nrog wb khawb ua ke na yom. Los nrog wb khawb ua ke noj ua ke na. Qos loj kawg thiab na, ntxim qab tshaj plaws li. Yog qos zoo zoo hlub tas zog na. Qos zoo nkauj tshaj na. Ob, nyuj twm muab tuav heev thiab peb khawb heev tag lawm, peb cog ntau ntau pem no na. Cog ntau pem no na ces hnub no peb tuaj quav nplej ces tam sim no tsaus ntuj lawm ces peb yuav los mus tsev na yom. Hnub twb poob lawm ces peb los mus tsev, cua loj tas zog thiab ces peb los mus tsev na. Vim twb hais rau nej lawm tias yuav mus khaws paj iab no na yom, tab sis mas tsaus ntuj thiab tsob paj iab no los zeeg mus poob tob tob rau puag hauv ces ntshe niam ntxawm wb yuav mus tsis laib ces wb tsis mus na. Tsaus ntuj thiab ces wb yuav mus tsev lawm. Los peb sawv daws mus tsev ua ke na, tsaus ntuj ces los peb mus tsev ua ke na. Ua, me ais nab tiag tiag. Qab thiab. Qab mos. Ua, ntxim qab tas zog na. Qab qab kawg li os, cov noob qos mab soo, cov qos mab soo no mas Nws tsis yog cov loj loj thiab nws kuj tsis yog cov nrab thiab, nws yog cov me me kawg nkaus na cov no na. Tab sis nws tawv nyias nyias, nws cog rau tej qhov av uas nws phom phom ces nws thiaj loj tau, ho yog cog rau cov av tawv ces nws loj tsis tau na. Ntxim qab tiag na, es ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas neb ua ntxim qab mus no na. Peb noj kiag na. Na, ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, yog uas nej tseem muab nej lub sij hawm los saib saib peb thiab na. Ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm na, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaus na.